Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы иацырҵоит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Афилологиатә факультет иаҵанакуа ажурналистика аҟәшаҿы сынтәа абакалавриат ахырхарҭала арҵара хдыркәшоит 11-ҩык астудентцәа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Терент Ҷаниа ахантәаҩра ззиуа акомиссиа онлайн алоуп аусумҭақәа ишырзыӡырҩуа. Астудентцәа аус здырулаз атемақәа еиуеиԥшым. Иахьа ажурналистика зҵаарақәас иқәнаргыло, убарҭ рԥышәа баны, рԥышәа аҭҵаара, убриоуп изызку атемақәа. Уахәаԥшуазар, абарҭ атемақәа хырхарҭас ирымоу аԥсуа культура аныррас иҟанаҵо иахьатәи ҳаамҭазтәи ажурналистикаҿы. Иаҳҳәап, аглобалтә хҭысқәа имҩаԥысуа адунеи аҿы ныррас иҟанаҵо аԥсуа журналистикаҿы. Уи ҳара ҵасла, қьабзла иаҳзааигәоу, иаҳзааигәаму? Убарҭ азҵаарақәа цәырыргоит, аиҿырԥшрақәа ҟарҵоит. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара азҵаара ауниверситет аҿы лымкаала иазхьаԥшны иӡбан. Уи иалҵшәаны аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа русумҭақәа еиҵахарада ирыхьчоит. Аха иӡбамкәа иаанхоит егьырҭ акурсқәа рҿы итәоу астудентцәа зхысуа амаҭәарқәа ари асеместр аҿы ишаркхо. Убри азҵаароуп аректорат аилатәараҿы хадара злазгьы. По тем дисциплинам образовательных стандартов, по которым проводились занятия в онлайн-режиме, или в начале второго семестра был хороший задел до введения чрезвычайного положения, онлайн-режим надо продолжить, не приглашая студентов. Если не проводились никакие занятия, эти предметы перенести на следующий курс. Мы должны чёткие принять решения. На таком-то факультете никаких мероприятий не проводить, на таких-то факультетах проводить или на всех проводить. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит амаҭәарқәа рыхәҭак рхыркәшаразы ус еиԥш ихымԥадатәиу аҭахра ыҟазар, асанитартә нормақәа зегь рықәныҟәарала астудентцәа аҵараиурҭахь инеир шыҟало. Я уже второй раз в вашем университете и, конечно, довольна тем, что действительно все наши предписания или, скажем так, предложения всегда очень чётко выполняются. Я понимаю, что вам хочется передать свой опыт, свои знания своим выпускникам. Но жизнь человеческая не стоит никаких ни денег, ни рисков. Поэтому я ещё раз повторяю, каждый из вас должен чётко понять, если он уверен в том, что занятия, которые он будет проводить, для его состояния здоровья не нанесут никакого ущерба, да, вы можете чётко сказать: «Мы готовы, мы будем проводить». Афакультетқәа рдеканцәа азааҭгылеит хаҭала дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, амаҭәарқәа ишрыԥхьо, насгьы урҭ рхыркәшара азҵаара аӡбара аганахьала ирымоу агәаанагарақәа. Есть предметы, мы обсуждали несколько раз на ректорате и говорили, абхазский язык, где не завершается, перенести на следующий семестр. Ничего сложного нет. Допустим, на первом курсе у нас есть такой предмет информатика. Олег Алексеевич, у каждого студента в кармане телефон лежит. Мы не готовим программистов, мы не готовим специалистов, которые будут защищать вот эту информационную безопасность. Достаточно, я думаю, автоматически выставить зачёт по этому предмету. Потом есть некоторые наши предметы, которые в этом семестре завершаются зачётом. Это мы предлагаем перенести на сентябрь месяц, чтобы это было не так болезненно для тех, которые придут и с сентября будут что-то начитывать. Иахьазы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, афакультетқәа зегьы макьана аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иазыхиаӡам. Я думаю, что ещё надо нам два дня, чтобы доработать. Если сегодня вы представите мне, то я сегодня поработаю, завтра утром уже смогу какой-то дать общий результат. Если завтра, к завтрашнему дню, то послезавтра будет у нас конечный результат по мере готовности факультета. Может так сложиться, что какой-то факультет вообще окажется не готов. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагозар, изықәныҟәатәу асанитартә нормақәа рахь иаҵанакуеит ашора ашәара, антисептикқәа рхархәара, астудентцәа асоциалтә дистанциа рыбжьаҵара уҳәа аԥҟаррақәа. Аректорат аҿы иазгәаҭан иара убас ауниверситет аҟны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хацыркхар азеиԥш нхарҭа астудентцәа аднакылартә аҭагылазаашьа шаԥҵахо. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.